El bruxismo es un trastorno mediante el cual los pacientes tienen apretamiento dental. Esto se denomina bruxismo céntrico o excéntrico, dependiendo si solamente realizas apretamiento o apretamiento y lateralidad. Al hacer este apretamiento, desgastamos nuestros dientes y perdemos dimensiones verticales importantes para el equilibrio oclusal. Esto impide que tú descanses completamente durante las horas de sueño. Al colocar Botox podemos obtener una relajación miofacial importante que va a impedir que puedas apretar con fuerza durante la noche. La segunda opción para este trastorno es la confección de una guarda rígida de acrílico, la cual debe utilizar el paciente durante todas las noches. Si sufres de bruxismo, agenda una cita con nosotros para que podamos resolver tu caso con el tratamiento ideal para ti. Te esperamos.